পারতেছি না। আপনি কি বলতে চান, আপনার জামাই যে মারা গেছে, হ্যাঁ নিয়ে? তানে তো 13 তারিখ আপনার, মানে, রাজার ইয়া যে মিটিংয়েও যাই আইছে, তানে এখানে ইয়েও করলো। করার পরে আমার এখান থেকে আইছে, আওয়ার পরে তানে আমার ননাসের বলে কইছে আমার এখানে যাইবো কইয়া। গেছে না, 16 তারিখ সকালে আমি খবর পেলাম তানে ডেড বডি। আমি এই ভিত্তিতে কি করবো? রাজার প্রোগ্রাম থেকে বাড়িতে ফিরিয়ে আসেনি উনি? হ্যাঁ, তানে এখানে আইছে। আসার পর হ্যাঙ্গিং করছে না? হ্যাঁ। আপনার কি মনে হয়, কি রকম, মানে, মনে করি কি হইতে পারে হ্যাঙ্গিং এর পিছনে? আমার মনে হয় স্যার, মানে, মনে কিতা হইব, হে সুইসাইড তো কেউ বা কারো কোনো কিছু করছে বা একটা কিছু হইব, সুইসাইডের তো কিছু আমি মানে সুইসাইড করার উদ্দেশ্য ছিল না ওনার? না, সুইসাইডের কিছু দেখছিও না স্যার। মানে সুইসাইড করতে গেলে একজন মানুষ অনেক ইয়া করে, তার তো কোনো আমি ইয়েই দেখলাম না তে সুইসাইড করার মতো। আপনার মনের মধ্যে সন্দেহ আছে না, কিছু একটা ওইখানে ঘটনা ঘটছে? হ্যাঁ। সেই মানে কারণেই উনি হ্যাঙ্গিং করছে। আর কি চাই এখন আপনি? আমি চাই স্যার, মানে আমি হের যেমন ওই সুস্থ বিচার, আমার বিচার লাগে। পুলিশের যাতে দোষী এরা শাস্তি পায়, যেমনই হোক, যেটাই হোক। আপনার স্বামীর ডেড বডি যখন গাছের ঝুলন্ত অবস্থায় পুলিশের সামনে বডিটা উদ্ধার করছে না শুধু পাবলিক উদ্ধার করছে? না, পুলিশ। পুলিশ। পুলিশের বক্তব্য কি ছিল? পুলিশ তো কি কইছে পুলিশ? আমার সঙ্গে এমনি এক্সট্রা কোনো কথা হইছে না পুলিশে। তার ভাইয়ের সঙ্গে কথা হইছে, বোনের সঙ্গে কথা হইছে। পুলিশ তদন্ত করার জন্য আপনারা থানা তদন্ত ডাকছেন বা পুলিশ আসেনি আপনাদের বাড়ি করলে? বাড়িতে তো আমি তো লাশের সঙ্গে হসপিটাল গেছি, কইতে পারি না। আর বাড়িতে আইছে কি না, আইছে না মনে হয়। আমি যতটুকু আমার সম্ভাবনা আইছে না। আর আমার সঙ্গে আমারে থানাত যাইতেও কইছে না, কিছু কইছে না। আমার সঙ্গে পুলিশের এমনি কোনো কথাই হইছে না। পুলিশের কোনো কিছু কইছে না আপনারা? না। আর আপনি জানার চেষ্টা করছেন নি যে আপনার এই যে স্বামী যে মারা গেছে, পুলিশের কাছে আপনি জিজ্ঞাসেন না? বলে কি হইতেই পারে হ্যাঙ্গিং এর পিছনে? ওরা তো পুলিশ, একটা গোপন সূত্রে কিছু একটা খবর বা ওরা কাছে একটা খবর থাকতে পারে, সেই বিষয়গুলি আপনারা জিজ্ঞাসা আমি তো তানরে সুইসাইড অবস্থা দেখে আমার নিজেরই একটা ইয়ে হয়ে রয়েছে। আমি দুইটা বাচ্চা নিয়ে কেমনে কি করব? বাচ্চা কত বছর বয়স? ও তো 15 বছর, 13 বছর। ছেলে না মেয়ে? ছেলে। দুইটাই ছেলে? হ্যাঁ। এখন সুস্থ বিচার চাই না তুমি? হ্যাঁ, আমি সুস্থ বিচার চাই। কি নাম জানি? মল্লিকা শুক্রবার। বাড়ি? বাড়ি কাসকল্যাণপুর। জামাইয়ের কি নাম জানি? পিন্টু দেবনাথ। Sir, bono rwksawi o thana ma phaimani? O, miya ani Bidhan Sabha kendroni Pintu Debnath hinwi khoroksano 14 tarikni, 15 tarikni horo bono chuak khani bwtharwi khasi rikha. Mane bono phasi chai thwikha, abo proof khainani bagwi. Ang nijeno phaikha khobor mamani pore, bini buphayung Sumon Debnath bo ano phone khaikha. Tai Abir chini bo ano phone khaikha je chini aro amtwi khoroksa thwi thangkha. Thwi thangmani yagulo ang phainai phikha, jeta position nukmani abo kunu mote khe thwi maya. Yasku sungjak, akhojak, jeta mangpili norok nukgana, mangpili nokno rohorjak. Hingkhe kai obo naimani pore ang miya sara din oro phaikha, borok kok saka nukhungni borokno dead body tikhlai rikha, oro miya postmortem totem miya sok phaikha, tini chwng FIR khaina phaikha. Mo chini ingkoni Pintu Debnath ni bihik, bini bwsa khoroknwi, khub gorib bongsoni borok. Aguli o buini nukhungo samung tang chajago borok. Belai gorib. Gorib bolte onek gorib borok. Eka o nukhungni borok no tamo osohai wngkha borok. Eka o nukhungo tini ang phaikha. Tamni hinkha hinkhe ba borok to gorib bongsoni borok, ainni somporke borok saimaya. Eka ani kaisa o Bidhan Sabha kendro daitto tongo. Ani kendroni jesphano bipodo kwlaikha ba je kunu wngkha khai borokno phai chubachu khai phinani. Ang miya bo phaio, tin bo phaio, tin oro case diary khaikha. Ang nije bo ani MLA hisabe, elakani MLA hisabe susto todonto nai ang bo tini kok tun dikha. Je borok bo tini FIR khaikha, bini bihik bo FIR khaikha. Chwng naio susto todonto wngthun. Victim family susto bichar manthun, obo chwng naio. Je kunu borok ni wngkha wngkha khai chwng abono justice naio. Aboni bagwino chwng tini oro thanani proti o phaiwi chwng oro tini case khai phikha. Ang kha khlaio upojukto todontoni madhyome dosirok arrest wngthun ebong immediately ainni bisingtwi khaiwi borokno kothor saja rina nungthun, obono ang naio. Chini Pintu Debnath ni bihik song ni nukhung borok justice manthung, bini buphayung song, buma song justice manthung. Omono ang nai. Sir, kono sondeho abo hai rok? Oro sondeho tongo, jeta symptom nukha je aro khoroksa borokni mung ang jeta khanamani local o bibhinno borokni mane Mithun Debnath hinwi khoroksa tongo, bo chuak phalo. Bini nogo no chuak nwngkha hinwi ang khnao. Ekai aro SP khoroksa tongo Subhas hinwi, ke bo bai bo khub alochona wnglaikha. Eke ke o khoroknwi proti ekta doubt tongo. Jodi bo borok to saimaya, ang bibhinno source ni khobor mankha, o khoroknwi aro doubt tongo, ebong khas Kalyanpur o tinta jaga o chuak phaljago. Aboni bisingo Mithun Debnath ni nukhungo bo chuak phaljago illegally. Abo kunu license kwrwi, oro local chuak bo phaljago, tei bilati chuak bo bibhinno jaga ni tubui phaljago ta. Khe o bini nogo no chuak nwngwi o je gothona amtwi bono khasi rijak hinwi ang khnakha ta. কিরকম আশ্বাস দিছে পুলিশ? কি বলছেন আপনি এফআইআর করার পর? পুলিশ কিরকম আশ্বাস দিচ্ছেন? প্রতিশ্রুতি কি দিচ্ছেন? প্রতিশ্রুতি দিচ্ছে, মানে, সুস্থ তদন্ত করবো। আমরা দেখে দেবো, সবচেয়ে এই যারা যারা দোষী তারা তো তুকাই বার করবো। মানে, সব তদন্ত চলবো কি? তোমার ভাই যে কথাটা কইলো। আমার ভাই মারা গেছে কি? আপনার ভাই মারা গেছে, কি নাম? গাছে ফাঁসি দিলা, মানে, ফাঁসি দিয়ে দিছে, এটা নিজে তো বাঁচবার লাগি চাইতে নে। মানে, জায়গাটা একটু কিচ্ছু হয়েছে না, এটা মনে হয় মার্ডার হয়েছে কি? আচ্ছা, আচ্ছা। মানে, এইভাবে সন্দেহ আছে না? হ্যাঁ, সন্দেহ আছে, মার্ডার হয়েছে এটা। পিন্টু দেবনাথ, ভাইয়ের নাম। কি নাম জানেন আপনার? আমার নাম সুমেন্দ্র দেবনাথ।